1996 сылтан Нам улууһун киин библиотеката Николай Михайлович Рыкунов аатын сүгэр. Россия суруйааччыларын уонна журналистарын союзтарын чилиэнэ, Саха сирин биллиилээх поэта, улуус общественнай-политическай олоҕун активнай тэрийээччитэ, Эҥсиэли хаһыат урукку кылаабынай редактора, улууска Отуу уота общественнай айар дьоҕурдаахтар түмсүүлэрин тэрийээччитэ, Улуус киин библиотекатын нөҥүө саха норуотун уус-уран литературатын, дьүһүннүүр-ойуулуур искусствотын биллиилээх деятеллэр айымньыларын активнай тарҕатааччы Николай Михайлович Рыкунов аатын үйэтитэр сыаллаах кини аатын улуустааҕы киин библиотекаҕа иҥэрэргэ диэн улуус мунньаҕын быһаарыытыгар олоҕуран 1996 сыллаахха муус устар 29 күнүгэр улуус баһылыга Александр Ядреев ыйаах таһаарбыта. Күндү доҕоттор, Николай Рыкуновка аналлаах быыстапкалары киирэн көрүөҕүҥ. Библиотекабытыгар 2017 сыллаахха суруйааччы үбүлүөйдээх 80 сылынан Николай Рыкунов поэзиятыгар саха суруйааччыларын образтара стендэ оҥоһуллубута. Николай Михайлович Рыкунов саха саарыннарын, сахабыт норуотун талааннаах суруйааччыларын, бэйэтин аҕа табаарыстарын үрдүк, халлааҥҥа харбаспыт очуос хайаларга тэҥниир. Кинилэр үлэлээн ааспыт олохторо, айан хаалларбыт айымньыларын хоһоон тылыгар холбообута кэрэхсэбиллээх. Ааптар айар талаана олус күүстээх, поэзията нарын тыллааҕа, саха суруйааччыларын уобарастарын хоһоонноругар табыгастаахтык наардаан киллэртээбитин, Николай Михайлович айар куттаах доҕотторо-атастара, саха народнай суруйааччылара, поэттара Эллэй, Күннүк Уурастыырап, Амма Аччыгыйа, Семен уонна Софрон Даниловтар, Иван Гоголев, Петр Тобуруокап, Николай Босиков, Семен Руфов, Петр Аввакумов уонна Таллан Бүрэ кини поэзията дириҥин, уратылааҕын бэлиэтииллэрин бу стендэҕэ билсиэххитин сөп. Николай Рыкунов саха литературатыгар киэҥ эҥсиэлигэ түһэр араас улахан, кыра үрүйэлэр кылыгырас тыастарыгар ходуһа ырыатын-тойугун холбоон биллэрдик көстөрдүк киирбитэ. Ол иһин хоһоонноро субуу буолан бачыгыраспыттара, кэбиһиилээх оттор буолан лагласпыттара. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоҥҥо ол саҕана итинтэн ордук үчүгэй ырыалар-тойуктар баар буолуохтарын сатаммат курдуга. Бастакы хоһооно «Эдэр коммунист» хаһыакка 1954 сыллаахха бэчээттэммитэ. 1962 сыллаахха бастакы кинигэтэ хатыҥ ырыата күн сирин көрбүтэ. Николай Ыркунов тыыннааҕар алта кинигэни таһааттарбыта. Онтон кэнники поэкка 2016 сыллаахха кыыһа Вера Николаевна хомуйан бэчээккэ бэлэмнээн поэмалар, хоһоон тиһиктэрэ кинигэ тахсыбыта. Киирии тылын суруйбут, кинигэни редакциялаабыт Николай Егорович Урсун. Онтон 2017 сыллаахха кэргэнэ Евдокия Ивановна хомуйан «Мэлдьи тыыннаах» диэн кинигэни бэчээттэппитэ. Быйылгы үбүлүөйдээх сылынан биһиги библиотекабыт иһинэн суруйааччыга аналлаах био-библиографическай ыйынньык бэчээттэнэн таҕыста. Николай Михайлович Рыкуновы Намын дьоно-сэргэтэ, доҕотторо, бииргэ үлэлээбит коллегалара, республика араас муннуктарыгар Дьокуускайга олорор поэт доҕотторо, кини айар талааныгар сүгүрүйээччилэр умнубаттар, күн бүгүнүгэр диэри өйдүү, саныы сылдьаллар.